Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnavlar lafkhoer Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nuima nae bijawr-eu yawq, nawq-anr nae jir bijawr-eu yawq, Kuirlaf maqter-euq lavbof taq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or, nawq-anr khanqsaer bijav-eu yawq, Kuirlaf maqter-euq lavbof taq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 7 yawnyir 6, 12 nae 14 keuvni, yawmuiq yawshawr jeq aqkeuv-anr taqbif naeq, arcar khawf-euq saer, aqzaf-euq maeqshi taqbi dzae naeq, khoergeuf-aer bidzae naeq nar, saer khoer-anr nawqkhanq nawqlanr haw, nawr jawrkawv tsawrlar-awr nae, nawq-euq shaqjir-anr dawqpyaq lar taef-a. Khoermirnae, yawqha-anr aqcawq bimr naeq laf mawf-eu lof-aer, aqcawq-anr khawf yawjawr navluf khoerlof-aer mrnaeq yawq. Ghovkhaeq yawshuif huiq-anr nae urler yawq. Aqjeq mirnae aernar, luq-ir saer-ir gar sheuqlef-eu garma Jerluf ni ghae-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani garma khoerkanr-anr tsanq-eu mae. Aerkhawf, daefzir shaer gar sheuqkeuv lef-eu gar garma-aq, ghovkhaeq yawshuif taef haw, garma shaq-eu mirnae tsawrhaq uicuiv taef-aer mawrnya-eu mae. Teu-aq, Iqbax Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kali-or, nawq-anr tiqmuiq tiqmanr jeq bijav-eu-awr. May the words of the gospel abide in us. Yeqsur nuima siq yawmuiq yawshawr-euq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdaef aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf-aer jav bi aqda bi dawq guiqlanq shar-anr nae dawqcawq puq ma. Iqnan lawr, tiqpov lafkhoer 12 jawr-eu jawrnan dzeur nyiqnan ngae nan aqdui yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu, Kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, deuq yawhuiq 7 yawnyir 6, 12-ir nae 14 keuvni ma. Heugar aqdui-aq aqjeq yamawr-eu nya, gaqlaq aqdui-aq garkawv smr jeq yamawr-eu, aqtoer yawbae deuq yawhuiq 7 yawnyir 6-anr ngar noeq laer ngeur nar, aqdui yawmuiq yawshawr jeq-anr, yawshawr jeq-anr aqkuir maeqshi taqbi dzae-ir laer-euq aernya. Aqjeq deuq mirnae nga laer ngeur nar, aqkuir-aq aqdui tsawrhaqzaq lof-aer, heu-aq yawpoeq-a, heu-aq maqpoeq-a, heu-aq gardeur tiq-a, heu-aq gardeur maqtiq-a laer, aqyawfmaf gharduq maqsiq nya-a. Aqyawfmaf siqnya-aq tiqgar nga, dzaqle dawrle laer-euq aer heu siqnya pyeuf-a. Arlawq teumirnae, yawpoeq jeq, yawshawr jeq, aqkuir-eu maeqhu maeqshi taqbi dzae-ir laer aertaq-euq aqjeq deuq mirnae nga, arpoeq arlawq maqsiq nya mirnae, hov durni-euq aqdui arcar car khawf-eu saer khoer jirni aqyaf-euq maeqshi taqbi taq-ir laer aqjeq deuq mirnae nga, aqyaf aer jeq-aq, yawkhanq yawshir-aer taef-a. Teumirnae yawjawf yawlaf-anr taef-a. Nanrsir lafkhoer, bipyawv lafkhoer aqyawf ghaq dzaw-a gharlaf. Teumirnae aqdui-aq arcar car khawf-eu saer-eu gharduq-aq, yawpoeq jeq beu, yawpoeq jeq aqyawfmaf aqyawfmaf maeqshi yurtaq-ir nar, aqyawfmaf tiqjanr la gharlaf. Lavjawf nar lavjawf, aqlavjawf nar jirni nawqpav nar nawqpav, nawqpyaeq nar nawqpyaeq laer nawqpyaeq-eu garkawv aqdui ghaq-anr gharlaf bi shar sawr-euq pyeuf-eu. Teumirnae aermawf-eu-aq, yawpoeq jeq-aq yawpoeq, yawpoeq-a laer siqnya-eu deuq maeqshi aqdui-aq yurtaq nae maqngeur nar, gardanr maqtsoeq ya laer-euq aermawf-euq pyeuf-eu. Tiqpov-aq nav, aqdui-aq zaqdeuq-anr yawma poeq-eu lawr, shuir teulof ghae, pyur teulof ghae, shaer teulof ghae aqdui-aq yawrnaeq le, heulof yawrnaeq nae jawrduq jawr-eu zaq-eu deuq aqyawfmaf pyur shir-euq arpoeq maqsiq nya mirnae, aqnan baqni aqmuiq muiq mawf nar muiq, aqgar yawsir aqgar nae yawmuiq ur dawqkhaer-euq aqnan nanrsaq tiq nae taq-euq lawr, aqma aqda deuq nae yawrnaeq taq-euq shuir teulof ghae, yawdan teulof ghae lavbyov-eu nae ghoflar. Aernar ghoflar nar, aqma aqda deuq-aq nuima paer nga, aqma aqda deuq-aq nuinoeq shaq nga, aqma aqda deuq-aq yawqngaer jawrjawr ghae nga, zaqdeuq-aq yawqngaer jawrjawr ghae nya, burtae nar poeq ngar lavbyov nya laer aqyawfmaf maqsiq nya mirnae jeq-ir maqngeur lof-aer, dzaq jeq jav nar dzaq, dawr jeq jav nar dawr, yur jeq jav nar yur laer-euq aqyawf ghaq teulof-euq yufkhav ler nga laer aqma aqda deuq-aq, ngaqli ngaqbur nae lavbyov-euq oejeq shuir lawrdan-oer, shuir lawrdan-oer, shuir tirnav bae tirtav bae-eu gharduq arnavni pyeuf-a naeq-aer jawrjawr nya khoer laer, aqyawf haq zaq nae maqtser, dawr nae maqtser, yur nae maqnya, ni maqnya maqler ni shaq garkawv aqda nya le. Khoer aqjeq-aer mawf nga laer ngar nar, arpoeq arlawq maqbaw maqsiq nya deuq-eu gharduq-aq, aqdui ha lawr arnavni pyeuf-eu ni tanqdanr maqsiq gar durler-a laer aernaeq-eu. Or durni, aqdui ha lawr nar, nyiq khoertav Miqyaer mirkhanq-anr ya keuvler-euq garkawv nae tafler nar jir ni, aqdui tsawrhaqzaq aqdir dirma nuijan maqjav tsawrhaq nga deuq lar nar, tiqjeq maqngeur gar ja laer tiqdaq nav jeq mae, tiqjeq maqngeur gar aer-a laer tiqdaq nav lof ja mae. Aernae, arnavni aqdui ha laejae laejae-euq maeqnaeq sawrnaeq khawf sheuqghae naeq khawf ni, tiqjeq-ir maqtaq pyeuf, tiqjeq-ir maqtaq pyeuf, tiqjeq maqnoeq muiq-ir jir ni, daef-eu tsawrhaq jawr, maqmr tsawrhaq maqshar caw-eu tsawrhaq jawr, aqdui-anr caevdaef par kaq lar-euq siq. Lawr nar, nanrma taef-aer janr-awq lawr, nanrma taef-aer daef-awq lawr, nanrma taef-aer ghae-awq lawr laer caevdaef par kaq lar-euq siq. Teu aqjeq-aer mawf nga laer ngar nar, arnavni pyeuf-eu jeq-awq ni-eu, aqdui-aq gardanr arpoeq arlawq siqnya nar gardanr maqtsoeq-a laer aermawf pyeuf-eu le. Teumirnae aqdui-aq, jeqzaq lof-aer yawpoeq jeq maqsiq nya-eu, aqdui-aq lawr yawmuiq jeq maqsiq nya-eu tsawrhaq taqbi ceuq, aqdui-aq jeqzaq maqngeur-a tsawrhaq taef-aer. Aernae-euq nyiq kawv tiqkawv nga deuq laer ngar nar, aqdui aqcawq aqdui-anr mr lar gar aqdui aqdir ni maqgeuf siq nya. Lawr nar, aqcawq aqdui-anr mr lar gar aqdui-aq maqgeuf mawf, aqcawq aqdui-anr mr coeq lar gar aqdui aqdir ni maqgeuf mawf-a. Or durni, aqcawq yawqghaq-anr maqbi mr mawf nar, yawqghaq jir ni aqcawq-anr taqmr-ir. Aernae aqcawq aqdui-aq jawr bi mr mawf nya, aqdui-aq aqcawq-anr aqdui mr naeq-ir laer aernaeq taq-euq. Aqjeq teumirnae nga laer ngar nar, lawr nar, aqcawq aqdui-anr aqter mrlar gar lof-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur, Miqyaer-euq nuima maqmr maqtsoeq-eu tsawrhaq-a. Aqjeq teumirnae nga, Miqyaer-euq ghaq aqdui tsawrhaqzaq aqyawf-anr tsawrjawr nae ni laf laer maqshar minav-a, aqter ter bae aqyawf ha aqdui ha-anr cawqjawq le-euq. Teumirnae jir ni, aqcawq aqdui-anr bi mrlar mawf nar, aqcawq aqdui-anr maqmrlar maeq minav-a, aqdui aqcawq-anr aqter ter bae mrnaeq sharnaeq-aer ba laejae laer, heulof laejae laer mr deuq-aq, Miqyaer-euq daejeq daefkawv, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur-a laer, iqnan aqdui-anr maeqnaeq sawr naeq ler. Aernae, smq kawv tiqkawv mr jeq tiqjeq nga deuq laer ngar nar, aqdui ha lawr nar, Miqyaer mirkhanq-anr le garkawv, aernae aqdui ha Miqyaer-euq zanrsanrkhof, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr daefcaw mrcaw-eu teu-aq, yawawq manr maqngeur ya. Teumirnae jir, yawawq maqngeur mirnae jir ni aqcawq yawkhav mar maqcaw tae mawf, aqcawq yawkhav mar maqdaef caw mawf, aqcawq yawkhav mar maqlaejae mawf-eu heu aqjox dur nga laer ngar nar, lar-eu yawshuif-eu jir le. Aernae aqdui mirkhanq aqdui lawr nar, aqgar tsawrhaq yaq daefjeq daefkawv yawqha nuikhanr yawqha nuinoeq yawqha nuima, byawqgha caergha nuitser nuidzaeq tsof-eu deugar teu-aq, aqsur ghaq khawf ni-euq byawqgha caergha mawf mirnae, aqsur ghaq khawf ni-euq aqdui ha lawr nuima tsof-eu mirnae, lawr byawqgha mawf caergha mawf, byawqgha mawf caergha mawf mawf taef maqngeur ni, byawqgha caergha luf daefcaw mrcaw luf-eu nga. Nar deugar teu-aq, aqdui ha aqjeq dur nga, garma okhaeq dzeurlo ni ghae bi dur mirnae, le ur-eu tsawrhaq jir ni yawmyaq, tanqpuq-eu tsawrhaq jir ni yawmyaq, lawr, teu baqdanae heu nyiq hu lafkhoer aqdui ha aqjeq bi janr nga, aqjeq ba-aer ghae, yawmuiq yawdzaq-anr siqnya tsawrhaq, yaw-eu arpoeq arlawq-anr aqdui ha siqnya tsawrhaq le laer ngeur nar, aqdui ha lawr, yawshaq jeq-anr, lawr yawshuif-anr, garma gar, okhaeq yawshuif-anr nae le mr nya paq-aer daef laer mr laer, iqnan aqdui ha-anr maeqnaeq sawr naeq nya. Jeq teumirnae nga laer ngar nar, Yeqsur Kiristu aqyawf mirtsaq khoertav oe jir ni, yawsar sar laer, yawawq awq laer-euq, aqyawf ha maqdaef ya, aqyawf ha shaq-awr zanq-awr, shaq-eu zanq-eu lafkhoer aqyawf ha daef-awr nae aqdui-anr kakhof jeq guiqlanq yawdzanr bifnaeq le garkawv-anr naeq dovlar-eu le. Teumirnae aqdui ha arpoeq arlawq siqnya tsawrhaq le lor, yawmuiq yawdzaq jeq-anr siqnya tsawrhaq le lor, yawtsaq yawdawr jeq siqnya tsawrhaq le lor laer, aqdui lawrlaf shar sawr haw naeq-eu lawr. Arpoeq arlawq maqsiqnya tiq-aq lof-aer aqdui-aq maqmr maqshar cawq-eu. Aernae aqdui-aq arpoeq arlawq maqsiqnya ni, aqdui lawr yawqha nuikhanr, yawqha nuima, yawqha nuinoeq taef mr-aer-euq aqdui-aq, okhaeq dzeurlo ni ghae gar nae urler mawf-eu gardanr maqtsoeq tsawrhaq maqbi pyeuf ni, lawrlaf Miqyaer-euq mirkhanq-anr le ur nya-eu, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr aqdui-aq shaq-awq shaq-aer laejae laejae-aer le ur nya paq-aer laejae-awr nae, nuishawr paeq shaq-eu jeq dzeur shaw nar, yawsar puqle-eu jawrduq jawrzar-anr daefzif daefkawv-anr aqdui ha hageuf nya paq-aer laejae kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnan nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawqmuiq bi ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu dawr-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvdav-eu jeq, dawqhaw shirhaw-eu jeq, myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq yawqjeq-awq navluf nae bidzaq-ir naeq-awq. Aqmeq.